Առակաց գիրք, գլուխ 4։ Որդեակ, անսա իմ իմաստութեանը եւ ականջ դիր իմ խօսքերին, որ քո աղբիւրները չպակասեն։ Պահիր իմ խօսքերը քո սրտի մէջ, քանզի դրանք կեանք են գտնողների համար եւ բժշկութիւն ամբողջ մարմնի համար։ Ամենայն զգուշութեամբ պահիր եւ պահպանիր քո սիրտը, որովհետեւ նրանից է բխում կեանքի աղբիւրը։ Հեռու վանիր ստախօսութիւնը քո բերանից եւ անիրաւ շրթունքները հեռացրու քեզանից։ Թող քո աչքերը նայեն ուղիղ եւ քո թարթիչները արդարութեամբ շարժուեն։ Քո ոտքերին ուղիղ շաւիղներ արա եւ քո ճանապարհները ուղղիր։ Մի խոտորուիր ոչ դէպի աջ եւ ոչ էլ դէպի ձախ։ Ոտքդ ետ դարձրու չար ճանապարհից։ Դէպի աջ տանող ճանապարհները գիտէ Աստուած, բայց դէպի ձախ տանող ճանապարհները մոլոր են, եւ Աստուած ինքն էլ կ'ուղղի քո շաւիղները եւ խաղաղութեամբ քեզ կ'առաջնորդի քո ճանապարհներով։